So like intoni iCoinGecko i-website like ekubonisa yonke information nge-cryptocurrency yabo. It's just like if like ungathi like ebholeni ungathi ithephu like yakubonisa uba i-Manchester okanye i-Kaizer Chiefs apha eSouth Africa or i-Pirates iku-number 1 ama-goals stuff yonke loo nto leyo. So apha kwi-cryptocurrency iCoinGecko ikubonisa i-information ephantse ifane nale, but apha ke sidila nge-cryptocurrency yabo. So iCoinGecko ikubonisa loo nto leyo. So into endizoyenza ngoku ngizobrowser ngizongena khona apha kwiCoinGecko ndikubonise. So apha ekuqaleni sine-cryptocurrencies. So i-cryptocurrencies listwa ngokwe-market cap yabo. I-market cap nantsi currently like ngoku i-Bitcoin i-market cap yayo ithi 917 billion US dollars. I-market cap ye-Bitcoin leyo. So silistwa ngokwe-market cap ngokuya usehla, meaning like ne-coins like i-market cap isehla yabo. So size apho ku-number 2. So iphinde iziliste oqala apha zilistwa ngokwe-market cap apha zi-DeFi, zeze-decentralized finance. I-decentralized finance apha like kwi-channel yam ndiyaditsha nasegroupini abantu nge-decentralized finance if yintoni isebenza njani. So eyokuqala apha ene-market cap ephezulu yi-Uni token yabo kwi-decentralized finance, then zibe khona nezinye. Then kwi-NFTs, non-fungible tokens. So eyokuqala apha ene-market cap ephezulu i-Theta, yeah. Then kube zi-exchanges. I-exchanges zona zilistwa ngokwe-volume. Ene-volume ephezulu i-Binance, then landela i-Coinbase Pro. I-Binance kaCZ, then i-Coinbase Pro ka-Brian Armstrong yabo. Then sehle zonke i-exchanges zikhona apha yabo. By the way, ezi-global exchanges ezilapha yabo, but balista zonke. Of course xa i-global izoba ne-volume ephezulu. Then sibe ne-derivatives. Derivatives kulapho like ukwaziyo ukutrader or to long or short i-Bitcoin or any other crypto ezobe iliste kulo exchange. Derivatives. So you can either put 2x 3x yabo, but funeke like ukwazi ube ufundile ngokutrade yabo. Uyakwazi utrade before uqale ukutrade i-Bitcoin actively yabo. Otherwise ungavele nje uyithenge nje kwi-spot exchange. Okay, sibuyele apha. So like iphinde isincede ngantoni, iphinde futhi uze la xa usizapha ku-portfolio, if like ufake email address akho ku-CoinGecko or usayinile up ne-CoinGecko like uzokwazi like ukwenza i-watch list ye-coins zakho. Ziba lapha i-watch list yam le ye-coins. So enye feature ndiyithanda aba like masithi like unale token i-U2 token, like ungakwazi ukuyi-adda apha uba maybe ukwazi like umonitorishe uba like i-price inyukile, imali yakho ingakanani yabo. Masithi maybe ndi-owner i-U2 tokens ezingaphi ezi 10,000. So iyandixelela uba nge-US dollar ndinamalini 500 okanye kumele uba ndispende malini if ndizozithenga or namalini if ndizithengile 559.98 US dollars yabo. And then ndithi submit yabo, and ndithi add yabo. So yeah, so izobonisa okay yeah, successfully added. So like izobonisa apha ku-U2 yabo if the owner like i-tokens ezi 10,000 na 559 yabo. And futhi xa i-fluctuator like le token okanye le coin izobonisa uba this is how much I have made, or xa isenyuka or xa isehla ngevele izobonisa uba like this is how much I have made yabo. So ndiyayithanda le feature le, because like you don't have like to go to i-exchange le uyi-owner kuyo, uyazaba wena unemali engako. So
ungakwazi like xa uzibona uba ku-right for uba uyithengise lo khona uyithengise yabo. So ngiyayithanda lo feature le. Then bekhona le feature le yokusearcha sithi ufuna usearcha ufuna usearcha like i-Dogecoin. So yeah, yakubonisa le fish nansi i-Dogecoin. I-Dogecoin then ndingayithenga phi? Yiyo le yakubonisa i-chart yabo ye-Dogecoin, and yakubonisa uba i-chart le then yakubonisa uba in 24 hours ibiperforma njani. Nge-7 day yabo minus 12% 24 hours up to 1 year. 1 year i-Dogecoin iphampe ngo-15,000%, which means like if we invest 1,000 rand, gonna 15,000 and something 810 yabo. Yeah, so iphampe guy. So ikubonisa yonke information ne-chart. I-chart ke uyakwazi ukuyitshintsha yabo apha, uyakwazi ukuthi 7-day chart yabo. Xa ufuna investor funa uyaba lento investor kuyo ibiperforma kanjani ngelo xesha ufuna uchecka whether ufuna investor short term or long term na. Yeah, so size apha ku-market cap, sibe ne-market cap nansi market cap. So i-market cap it's price times circulating supply izokunika ntoni i-market cap, which means i-evaluation yalo token leyo yabona. Yeah, zonke like i-details ngale token zizobonisa apha yabo. So siphume apha siye ku-explore like izindaba, crypto news and stuff, blogs and podcasts, yonke loo nto leyo yabo. More like I know. Okay, ungakwazi ufaka like beku-dark mode, ngithanda u-dark mode enzele like ungamoshakala amehlo and stuff yabo. So enye like into efuna siyazi masithi like sifuna like uku-investa kwi-Solana maybe for an example. Sibona le token apha CoinGecko kuthiwa i-Solana. So funeka uyaba ithengisaphi le token, ithengisaphi. Uza apha uqala ungene kuyo kuqala njengoba ningenile, then uze apha ku-exchanges. Xa usiza apha ku-exchanges yakubonisa i-exchange ethengisa kuyo, and as exchange apha izilista ngokwe-volume yazo. As exchange ba like i-volume ephezulu yephi exchange trader khona le tokens yabona ba i-Binance apha ku-Binance i-Sol i-pay yakhona i-Sol ne-USDT yabo, which means like if unayo i-Binance exchange ungakwazi ukuyithenga le token nezinye ke i-exchange yabo. So ubona lapha if like ubona khona apha if like funeke uyithenge yephi le token because i-exchanges zikhona zininzi yabo. So ikunika information enjalo like i-CoinGecko. So kwivideo elandelayo ndizobe ndikubonisa nge-market cap because nayo i-market cap ifunctiona njengayo i-CoinGecko yabo, but ezinye izinto bazenza nje za-different kancinci. Then like apha yakubonisa ikubonisa like i-market cap ye-cryptocurrency yonke ne-volume yonke. So i-market cap 2.2 trillion US dollars. Then ikubonise i-Bitcoin dominance ngokwe-pie chart apha yabo, yakubonisa. So yeah, zezinye ii-features ezikhona apha kwi-CoinGecko. Then apha apha kubhalwe all yabo, uyakwazi like ukuya like kwi-ecosystem ethile. Masithi maybe ufuna ukuya kwi-ecosystem ye-Binance Smart Chain. So uza apha ku-Binance Smart Chain. So nalapha ii-tokens lapha zizolistwa ngokwe-market cap yakhona. So ikunika lo information nje hayi le kukuzigroupisha. Otherwise xa usiza apha ku-cryptocurrency okanye apha ku-all zivela zonke, izokubonisa zonke apha kuzigroupisha uba ezi zikule ecosystem under leni blockchain, ezi zikule ecosystem under leni blockchain yabo. So yeah, i-CoinGecko uyisebenzisa kanje, i-useful kakhulu kubonisa exchange and stuff, i-data nje yonke oyidingayo ne-metrics ozidingayo ngalo cryptocurrency leyo.
Alright, ngicela ungalibali like to subscribe and like le video, then links and everything zosifaka up down in the description. Okay, sharp.